¿Sabías la diferencia que hay entre el bruxismo y el trastorno temporomandibular? Buen día, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico de Lourdes Semic de Neuquén, capital argentina. Hoy estamos en un nuevo vivo para saber la diferencia de lo que es el bruxismo y lo que es trastornos temporomandibulares. Les recuerdo que el bruxismo es la parte muscular, ¿sí?, obligando a los dientes a apretar y a rechinar, ¿sí?, provocando no solamente consecuencias a niveles dentarios, sino también a niveles musculares. Estamos en vivo transmitiendo desde Instagram y Facebook de Odontología Narváez. Les recuerdo que acá trabajamos bruxismo y trastornos temporomandibulares en niños, adolescentes y adultos. El bruxismo es muscular, el origen es el músculo, pero que produce que los dientes aprieten y se empiecen a lastimar, teniendo consecuencias de desgaste, líneas de fisura, o la luz, fracturas, tira coronitas, tira arreglos si quiere, ¿sí? El tratamiento es placa de relajación, estirar y tratar de elongar, ¿sí?, combinado con kinesio, combinado con deporte. Pilates es uno de ellos. Después vamos a estar hablando con la licenciada Guajardo Luciana, que nos va a contar por qué es importante en Pilates a nivel odontológico. Es uno de los deportes que yo siempre recomiendo como el número uno, ¿sí?, en la parte de deporte. Mientras que el trastorno temporomandibular es acá a la altura del oído. Esto es parte ósea, ¿sí? Son dos huesos separados por un disco y el músculo. El hueso de la mandíbula que abre y cierra siempre que hablamos, que comemos, que hacemos todo el día nuestra actividad, viene acompañado por un disco, ¿sí?, para evitar que la fusión del hueso de la mandíbula se una al cráneo. Esto rodeado por un músculo. Hola Noé. Cuando hay una alteración, acá la única alteración puede ser ósea, procesos degenerativos, artritis, artrosis, procesos infecciosos de oído, o algún golpe, una caída al piso, un accidente de auto, un accidente de moto, una caída en bici, buscamos por ahí cicatrices a la altura de la cara que nos puede dar un indicio de alguna caída importante, sobre todo si ha habido pérdida de conocimiento también, puede ser causante de un trastorno temporomandibular, es decir, puede haber trabas mandibulares, pueden escuchar ruidos, pueden escuchar chasquidos, pueden sentir mucho dolor, a veces que vienen combinados también con dolores de cabeza, ruido en los oídos, zumbidos, mareos. Les pueden hacer resonancia, les pueden hacer tomografía y nunca van a encontrar nada, van a decir está todo normal, pero ustedes siguen con los síntomas. ¿Qué es lo más complejo? El trastorno temporomandibular. ¿Viene combinado con bruxismo? No siempre. Hay veces que es bruxismo, sí, exclusivamente, hay veces que es trastorno temporomandibular exclusivamente, hay veces que es la combinación de las dos. El problema es que estamos combinando el músculo más fuerte de lo que es todo el cuerpo, ¿sí?, con problemas óseos, ¿sí? Por eso el trastorno temporomandibular es considerado más complicado que un bruxismo. El tratamiento, ambos son con placas de relajación, individuales, personalizadas. Trabajamos con kinesio, trabajamos con deporte, ¿sí? La diferencia es que con uno trabajamos con electrodos mandibulares y kinesio osteopática al final. El sillón, ¿sí?, yo tengo un curso de kinesio osteopática de cabeza y cuello. Odontología está virando y está girando también a ser asistentes de kinesiólogos en lo cuanto que son los dolores y a trabajar en el sillón, por lo menos cabeza y cuello. Hola Tania, estamos trabajando y estamos girando. Yo soy una de las primeras generaciones de trabajar kinesio. Hola Emi, acá en el nivel odontológico, en el consultorio. Las terapias son, si bien son más tranqui, ¿sí?, pero son más largas, porque a diferencia de un diente que se nos rompe y hacemos el arreglo inmediatamente, acá lo que hacemos es trabajamos en la parte muscular, por lo cual tengo que esperar a cómo va respondiendo el músculo.
si bien el alivio del dolor con las terapias de electrodos mandibulares en la misma sesión, por eso yo trabajo mucho con gente de que es el interior, Cutralcó, Zapala, Villa, que vienen y se van con el tratamiento desde el mismo día y sin dolor, ¿sí? Tengo un grupo de kinesiólogos, tengo un grupo de reumatólogos. En el caso que a nivel óseo yo encuentro un proceso degenerativo, derivaremos a reumatólogo para que frene el proceso degenerativo. Derivamos a kinesiología, osteopatía o RPG que nos ayuden a hacer un alineado y balanceado de toda la columna. A veces combinamos también incluso con plantillas. Cada paciente es individual, ¿sí? Y tendrá tanto origen como tratamiento completamente diferente, ¿sí? Pero acá en Odontología Narváez, en CEMIC de Neuquén Capital, tenemos la solución para niños, adolescentes y adultos. Y también de paso les recuerdo que hasta las primeras quincenas de octubre estoy tomando prótesis para Navidad y para Año Nuevo, es decir, para fiestas. Los que vengan después del 15 de octubre también seguimos trabajando, pero no depende de mí si las tenemos para fiestas, ¿sí? Espero que les haya gustado, nos seguimos viendo en el próximo vivo. Sonríen más, apretan menos. Nos vemos. Gracias.